الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда рецц гьабизе бокьун Аллагьасе, щайгурелъул Аллагьас Къуръаналдаги малъулеб буго нилъеда сундасан байбихьизе кколеб. ТӀоцебесеб аят Къуръаналда, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималда хадуб щиб бугеб? «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», абунха. Гьелцинги нужеда кӀудияб гьари буго чӀахӀияздеги гӀисиназдеги. Кидаго гьоркьоса къотӀи гьечӀеб шукру гьабе Аллагьасе. АлхӀамдулиллагьинги абун, гьав ракӀ-ракӀалъха Аллагьасе благодарность абулаха, гӀурус мацӀалъ шукру гьабе. Щайилан абунани, диналъул вацал, диналъул яцал, жакъа нилъер Дагъистаналда бугеб ситуация, обстановка цогидаб дуниялалда бугелде данде ккун, кутакалда лъикӀ буго. Относительно абулаха. Относительно кутакалда лъикӀ руго Аллагьас тун. Нуж балагье, цогидал исламский хӀукуматазда щиб бугеб? ГӀиракъалъухъ балагье, Сириялъухъ балагье, Ливаналъухъ балагье. Кутакалда лъикӀ тун Аллагьас, гьелцинги гъоб шукру гьабизе ккола сундуе гӀоло. Нилъер бугеб нигӀматги тӀаса инчӀого букӀине, бугеб нигӀмат дагьаги цӀикӀкӀизеги букӀине. Щайгурелъул Аллагьас абулеб буго: «Нужеца шукру гьабила, дица нужее цӀикӀкӀизе гьабила нигӀмат». Гьелцинги гӀисинал ругин абун, нуж уже балугълъарал руго гӀемериселха, нужеда тӀад таклиф лъун буго, как лъун буго, кӀал лъун буго. Цинги нужеца шукру гьабе Аллагьасе. Гьале гьаб нилъер бугеб, гьаб нигӀмат лъун бугеб гьале гьаб гӀумруялъухъ. Цинги гьединго Аллагьасе шукру рецц буго, нилъее гӀемер возможностал кьун руго ахир заманалъ дагӀват гьабизе, халкъ исламалде ахӀизе. Дидани битӀараб бицани кколеб букӀана кидаго, дирго районги бугин, гӀемер устарзабиги, гӀалимзабиги рахъараб районги бугин, гьанибни щибаги гьадинаб жо бицине кколарин, дун гьаниб районал имамлъун тӀамулев ккун букӀана, дие гьаниб бигьаго букӀине батилинавунха. Гьединан дида ракӀалда ккараб къайдалъ букӀун гьечӀо, к сожалению-ха. Амма, алхӀамдулиллагь, рес гьоркьун вале ГӀалихане кӀудияб баркала буго, гьес абунги чӀан нуж гьабсагӀат цӀорораб спортзалалда рахъун чӀун рукӀина гьаб школалда. Гьесги абун, гьадинан гьаб залги гьарана, цинги гьадинан гӀодор чӀун руго нуж гьадинан берцинал тамахал бакӀазда тӀад. АлхӀамдулиллагь. Гьел гьадинаб мероприятие гӀадада хвезе тезе бокьун гьечӀо диеги, гьарибго нужедаги, нужеца рицулел дагьа-макъал жал риццехъин руго нужеца, щайгурелъул как кӀахӀана гьабсагӀат. Цинги гӀемер заманги букӀине гьечӀо нилъее, дагь-дагь жо бицаниги, гъолда гӀамал гьабизе щулияб ният-къасд гьабе, нужехъ шайтӀан бачӀине буго, гьаб жони дие бицулеб жо гьечӀин, цинги гьаб цогидасе бицулеб жо бугин, амма нужеего бицулеллъун гьабе щивас, жиндие бицулеллъун те бицулеб жоха. Цинги гьелъие гӀоло гьабураб буго гьаб мероприятие, битӀараб бицани, сентябралдасан байбихьизе кколеб букӀараб гьаб нижеца цо регӀичӀогун букӀа яги цогидал цо сабабал рекъечӀогун букӀа гьаб гьадинан затянуться гьабуна кӀияле четверталде щвезегӀанха. Нижее бокьун букӀана, битӀараб бицани, щивал классалде рачӀун лекцияби гьарун, гьанже, иншааллагь, гьединан гьабизеги буго, ракӀалдаги гьединан гьабизе, нилъер районалда буго дагӀваталъул отделха, гьелъул тӀад тарав чиги вуго Гьолокьа имам ГӀали, цинги гьесул бетӀерлъиялда гъоркь гьабсагӀат уже киса-кире руго школалъ гӀебеде байбихьун буго лекцияби, иншааллагь, нужееги гьаризе руго, седьмой классалдасан байбихьун, цинги тӀадехун кинал классазе. Гьеб сундуе гӀоло гьабулеб жо, диналъул вацал, яцал? Гьеб гьабулеб буго нуж хвасарлъизе бокьун квешабщиналдасан. Нужее лъикӀаб талихӀаб дуниялги бокьун, лъикӀаб талихӀаб ахиратги бокьун. ЦохӀо дуниялалде ургъун нилъер данде кколарелъулха, метер къиямасеб къо букӀине буго, жиндир ахир гьечӀеб. Дуниялалъ гӀоло нилъеца гӀемер жо гьабула, гӀемер жо хӀехьола, гӀемер сонаса цӀалула. Ахираталъ гӀоло гьабулеб жого батуларо, балагьараб мехалъ. Цинги ахираталда квешаб рукъ щвезе гӀоло гурого, щвеялъе гӀоло гурого гьабун жуго батуларо багьараб мехалъ. Гьале гьаб гьаниб бицулеб насвай букӀа цогидаб гьелда рекъараб буго, иншаллагь, гьелъулги бицина хадуб. Гьанже нужер гьаб возраст буго, диналъул вацал, диналъул яцал, переходный возрастилан абула. Бищунго опасный заман буго нужер гьабха, нуж мекъса ккезаризе бегьула тӀоцебе шайтӀаца гьале гьаб возрасталда. Нужеца гьанже щиб гьабунаниги гьедин ине бегьу нужер гӀумруха. Нуж берцинго Аллагьас малъулелги гьабунани, аварагас малъаралги гьабунани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее кутакалда лъикӀ букӀине буго. Амма нуж анани на поводу нужерго эгоялъул, нафсалъул на поводу анани нуж, шайтӀаца малъаралги гьабунани, нужер сверухъ ругел квеша гьудул-гьалмагълъиялъ малъаралги гьабунани, нуж мекъса ккезе руго. Гьеб квеша гьудул-гьалмагълъиялда гъорлъе уна. ГьабсагӀат бугеб гьаб соцсетазда букӀа, цогидаб интернеталда букӀа бугебщинаб жогиха. Нужеда 100% лъалеб батичӀони, мисалалъ, исламалъул киналгӀаги суалал, нуж гьеб исламалъул шаргӀалъул суалал жанир лъугьунге, интернеталда жанир, яги соцсетазда жанир. Нуж мекъса рехизе бегьула бигьаго. Нужеца гьелъие гьаниб абулеб букӀараб гӀадин иммунитет бачӀинабе нужеего. Кинан гьеб абулеб? Гьеб иммунитет бачӀинабула, мисалалъе, гьале гьаб данделъиялъ. Хадуб, иншаллагь, Аллагьас тавфикъ кьунани нижее гьаризе ругел лекциябаца. Гьединго васал рузманалде хьвадиялъ бачӀинабула нужер иммунитет. Гьединго бищунго кӀвар бугеб, диналъул вацал, диналъул яцал, исламияб, шаргӀияб лъаялъ. Лъай гьечӀев чиясдасан мискинав, пакъирав чи гьечӀо дуниялда. Лъай бугев чиясдасан бечедав чиги гьечӀо дуниялда. Нуж божаха, лъаялдаса кӀудияб бечелъи чиясе гьечӀо. Дица абулеб лъай кинаб лъай? Пайда бугеб лъай. Нилъеца разделять гьабула светскийги шаригӀатскийги наукаби. Гьеб мекъияб разделение буго. Светскийги шаригӀатский абун букӀунаро лъай. Лъай букӀуна полезныйги бесполезныйги. Полезный лъай буго нилъее дуниялалда магӀишат гьабизе кумек гьабулебщинаб лъай. Математика букӀа, цинги гьелда рекъон биология букӀа, цогидаб букӀа, цин геометрия букӀа, физика букӀа, химия букӀа. Гьеб кинабниги жоялъ нилъее кумек гьабула, магӀишатги гьабун, цогидазде ккечӀого рукӀине. Цогидазде ккечӀого рукӀине, нилъее Аллагьасе берцинго гӀибадат гьабизе бигьалъиялъе букӀине. Гьелъие кумек гьабула. Гьанже зарал бугел, пайда гьечӀел лъайин абунани, астрономия, мисалалъе, астрономия, гьелда гьоркьобе уна гороскопалин абурал, кутакалда щив чи балагьун чӀун вукӀун, телевизоралда кидадай бихьизабила гороскоп, ва дун овен вуго, козерог вуго, щибдай дир бицинехъин буго. Гьеб буго зарал бугеб лъай. Гьеб жо бусурманчияс кутакалда цӀуни гьабизе кколеб жо буго. Вореха, гьагъаб байбихьарабго, цо дагьабгӀаги нужер рекӀеда хъатӀизе гурин, гьагъаб жо, гьагъаца бицулеб жо битӀараб бугин, переключить гьаби канал. Дица гьединан гьабулаха. Цо дагьабгӀаги рекӀелъе бачӀинадай ва битӀараб букӀун бугин гьагъаз бицулеб жоин абун. Мисалалъе, гъолъухъ гӀенеккана, цинги цо данде ккана, мисалалъе, 1000 голоса цо жо, гъоб къвай данде ккана гъоб бицараб. Гьанчи ракӀалда битӀараб бицулеб букӀун бугин гъозинан. Гьагъаб жо куфру буго. Капурлъула. Нуж божаха. Цинги гьеле гьеб буго зарал бугеб лъай, гьаб цӀвабзазда хурхараб лъайха. Цинги а так астрономия цогидал, мисал, гьадинго цӀваби цогидаб жо лъай гьеб, гьелда жаниги зарал гьечӀо, Аллагьас бижараб жо лъазе ккола нилъеда. Аллагьас бижараб жода пикру гьабизе ккола. Мисалалъе, зобалаздаги балагьун, нилъеца пикру гьабизе ккола, гьадагӀан кӀудияб зоб цогӀаги хӀубиги гьечӀогун бугин. ХӀисаби гъоб вес бугеб жолъа гъоб гьава, гьаваялдаги вес букӀунелъулха. ЦӀайи букӀуна гъолда. ГьадагӀан кӀудияб зоб Аллагьас цогӀаги хӀубиги гьечӀого лъун бугин чӀезе гьабун. Гьединго мугӀрузухъ балагьизе ккола, цогидалъухъ балагьизе ккола, гьелдалъун Аллагьасул тӀадегӀанлъи, хӀалкӀвелъи лъазе букӀине. Гьеб кутакалда кӀудияб гӀибадат вацайин ккола, Аллагьасул махлукъаталъул пикру гьаби. Гьелцинги гъоб лъаялъул бицулеб бугелъул нилъеца. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». ГӀилму тӀалаб гьаби буго паризаяб, ай тӀадаб, обязательный буго щивав бусурманчиясеги, щивав бусурман чӀужугӀаданалъеги. Щиб гӀилму кколеб гъоб? Гьаб нилъеца бицараб биология, математика гуребха, гьеб жо ккола бусурманчиясе жив ахираталда лъикӀаб рукъ рокъове щвезе вукӀине гьабизе кколеб жо ккола гьеб жоха. Гьеб лъай кколаго. Гьеб щиб лъай? Мисалалъе, чи балугълъарас нахъе, балугълъи кколаха 14-ги бащдаги сон. 14,5 лет, щайгурелъул, по лунному календарю цо дагьаб къокъа бугелъулха сон на 10 дней. На 10 дней къокъа буго сон. Гьелцинги 15 сон ккола гъоб по хиджре, по лунному календарю. Гьелцинги 14,5 лет по солнечному календарю ккола. Гьеб буго нуж балугълъараб заман. Гьеб заман нужда уже, нужда как базе ккеларищха? ХӀакъикъаталда какни базе ккола 7 сон баралас нахъе. Гъоб 7 сонги по лунному календарю ккола. 6 лет и 9 месяцев где-то. Гьеб заманахъ уже лъималаца байбихьизе ккола как базе. КӀварагӀан кӀал кквезе, лъабго ккунаниги, анкьго ккунаниги кӀал кквезе. Цоги-цогидаб жо гьабизе, сундуе гӀоло гьабулеб жо гъоб. Гъоб буго ругьунлъизе рукӀине гъолда. Гьединан гъоб шаргӀияб нухалда ругьунлъизе рукӀине, гъоб тезе кӀвечӀого букӀине. Мисалалъе, нилъеца цо гьабулеб жо бугони, постоянно гӀадатлъун нилъер билълъун бугони гъоб, нилъеда гъоб тезе захӀмалъула. Гьединан гӀадатлъун билълъине букӀине гьабураб буго гъоб 7 сон бараб мехалъ. Дида ракӀалда щвана цо гьадинаб история, гьадинаб киса-кибего бицуна гъоб, чанугъат бицананиги бицине бегьулеб жо буго. Ниж Кувейталда рукӀана повышениялъ унха. Цинги дов вукӀана, нижее лекция кьезе вачӀун цо доктор вукӀана. АхӀмад ХӀаджи абун букӀана гъосул цӀар. Гьев чияс бицун нижеда гьадинан. Дихъе ахӀмачӀанила цо чӀужугӀаданалъ. АхӀмачӀанила абунила гьалъ гӀодулаго, дир яс балугълъун йигила, цинги гьелцинги гьаб шаргӀияб ретӀун-къай гьабизе отказываться йигила, цинги рас бахчул гьечӀила, черх бахчул гьечӀиланги абун гӀодула йигила гьай. Щибила жинца гьабилеб? Гьикъун буго гьасда гьагъай гӀаданалъ. Гьас абулеб буго, вай гӀаданалда гьадинан телефоналъ жаваб кьезе кӀоларин, мун йихьизе кколин жинда. Гьалъ абулеб буго, щайин жин йихьизе кколин, щиб гьабизе кколин, малъин жинда. Гурин, мун йихьизе кколин абун буго. Нахъеги абун буго, щибзин дун йихьизе кколин. Гьас абун буго, дица цо лъикӀаб тӀил хӀадуризе буго дуе, амуха. Мун юхизе йикӀине. Гьалъ абиларищха, да что вы себе позволяете, дуца кин гьедин абулебин амуха, дур нич яхӀищ гьечӀинги амуха. Гьас абу, дур гьечӀин ничги яхӀги. Дуе бокьун бугин, гьитӀинаб мехалъ нахъе рунги гьечӀо дур яс гьанже балугълъараб мехалъ шаргӀалда рекъон хьвадизе. 7 сон баралас нахъе щайин дуца гъой руна гьечӀей? Гьеле гьединаб жо букӀуна, гьелцинги гьабсагӀат нужер гьанир седьмой классалги ругин ккола, гьечӀищха, жеги, мисал, балугълъуде рахинчӀел чагӀиги руго, гьабсагӀатго гьабизе ккола нужеца кинабниги шаргӀалда гьабизе кколебщинаб жо. КватӀизе чӀезе бегьуларо. Цинги гъоб лъаялъул хӀакъалъулъ. Гьаниб, алхӀамдулиллагь, нилъер районалда гӀадин цоги районазда гьечӀо, кӀиго мадраса буго кӀудияб, Бакълъухъ буго, ГӀасаб буго МочӀолъ. Мадрасаби руго, лъимал, цӀализе ине ккола, гьадинго мажгиталда буго малъулеб лъай. Вай, нуж 10 соналъ цӀалул руго школалда, сундуе гӀоло? Гьаб кьижараб заман малъичӀони, 40-45 соналъ гӀоло дуниялалда базе бугеб. 10 соналъцин школалда цӀалулел руго, хадуб 5 соналъ цоги-цогидаб бакӀалда цӀалулел руго, 45 соналъ гӀоло. Вай, миллион гуреб, 2-3 миллион гуреб, 10 миллион гуреб, дагьаги бесконечный соназе гӀоло щиб нужеца абулеб бугеб? Щиб нужеца лъазабулеб бугеб? Нужеца лъалеб батани, эбел-инсуца малъараб какги кӀалги нужее гӀолин абун, гьеб гӀоларо. Гъолъул гӀемер тонкостал рукӀуна лъазе кколел. Как малъуларел, жиб гьабунани как малъуларел жо рукӀуна гӀемер. Каки чуризе битӀун лъазе ккола. Жеги-жеги гьабулеб бугин ккола, гъоб бихьинацаги гьабулеб батила, гӀемерисеб руччабаца абула, гъоб масхӀу гьабулеб, каки чуру масхӀу гьабулеб мехалъ, гьале лъимги босун, гьале. Лъабго нугӀал гьаниб кьабула квер, гьагъале масхӀу. Каки чури маххичӀо, как малъичӀо. Нужее гьеб къваригӀун бугей? Щибаб къойил щуго какги бан, малъичӀого какун, къиямасеб къоялъ Аллагьас цере рахун чӀараб мехалъ, гьечӀоха дур цониги какин абизе бокьун бугищ нужее? Гьелцинги лъазе гьабе. РачӀа, нижеда аскӀове рачӀа, малъе дидайин, рекӀун чӀа нижеда. Дида шаргӀияб лъай малъин аму чӀа нижеда аскӀор. Лъабго сонгӀаги тӀамизе бегьулагури чияс ахираталъе гӀоло, Аллагьасул шаригӀат лъаялъе гӀоло, как-кӀал кинан битӀун балеб, кколеб лъаялъе гӀоло. Чара гьечӀо гьеб жоялдаса, нуж гьелдаса кирниги тӀуризе рес гьечӀо, лъимал. ТӀуруге гьелдасан. Ясазул мадраса буго гъоле, цинги, гьале гьанибги буго ясазул мадраса, гьада райпоялъул гьада жаниб буго ясазул мадраса, цинги гьагъаба жаниб чӀун цӀалулеб буго ясазул мадраса. Возможностал бокьарагӀан руго. Балагье, тӀалаб гьаре. Нужер гӀумру буго гьеб. Нужеца кьезехъин буго жаваб щивав чияс Аллагьас цебе. Цоги чияс кьоларо гъолъул жаваб. ГьабсагӀат, диналъул вацал, яцал, авалалдаги бицухъе, нужее кутакалда опасный заман буго нужер. Гьале гьаб экстремистский гьагъал понятияби щвелин абунги буго нужее хӀинкъи, гьединго гьале гьаб гьаниб бицулеб букӀараб, гӀаракъи букӀа, насвай букӀа, цоги наркотический жал рукӀа, сигарет цӀай букӀа, цогидаб букӀа, гьелде пристрастие лъугьинин абунги буго нужеда хӀинкъи, васалаздаха хасго. Гьелцинги нужеца битӀарав источникалдаса тӀалаб гьабе лъай. Исламдаг.ру буго сайт, цинги ассалам.ру буго, цоги-цогидал руго. Нилъерго гьаб, гъо нужеда бихьун батила, подписывайтесь на наш канал в Ютубе. Шамильский районалъул гӀалимзабазул вагӀзаби руго. Бокьараб жо буго, нужее лъазе къваригӀун батанани, бокьун батанани. Интернет буго лъикӀаб хӀалтӀулеб нилъер районалда. Цинги, гьебмехалъ, цоги-цогидаб 3G абун буго, цогидаб бокьараб ресал буго балагьизе. Лъай тӀалаб гьабе. Не оставайтесь в стороне от знаний, абухъеха. Гьеб экстремизмаялъулги цогидаб жоялъулги, мисалалъе, нужеда цо дагьаб жоги лъазе ккола, нужеда жаниб букӀине ккола хотя бы элементарные знанияби гӀакъидаялъул, вероубеждениялъул. Мадрасалда тӀоцебесеб цӀалулеб тӀехь буго Мухтасарин абулеб тӀехь. Мухтасар тӀехь ккола вероубеждениялъул тӀехь, нилъер ШафигӀиясулха, нилъер агьлу-суннат вал-жамагӀаталъул ашгӀариязул тӀехь буго гьеб. Нилъ ккола ашгӀариял. Нилъер вероубеждениялъ жан нилъ руго ашгӀариял. РакӀал чӀезабе гьеб жо, гьеб жо лъазе ккола нужеда. Цоги-цогидал бусурбабазда лъачӀого гӀоларел лъазе тӀадал жо руго гӀемер. Гьел нужеда цӀеханани, гьелги щакаб жо нужеда лъай. Гьединаб лъай тӀалаб гьабе, гьудулзаби. Лъаялдаса кӀудияб бечелъи гьечӀо, цогидаб мехалъ абулеб буго. Гьединго квеша гьудул-гьалмагълъиялдасанги рикӀкӀалъе. Аварагас хӀадисалда буго, цо квешав гьудул цӀикӀкӀун хӀинкъи бугев вугин 70 бищунго опытный шайтӀаналдаса. 70 шайтӀан букӀунар бищун опытный гӀадамал къосинарулев. 70 шайтӀаналдасан сильный къуват бугев вугин цо квешав гьудул. Щай гъов гьудулас абула: «Эй, гьаб цӀакъаб жо буго гьаб сигарет, вачӀа цо хӀалбихьизе». Вачула дуе. «ХӀалбихьи, давай». «Не, не, дие бокьун гьечӀо», — абула гьас. «Эй, мун бихьинчи гурищ, хӀалбихьи гьалъул», — абула. Гьелеха, 70 шайтӀада кӀоларо гьадинаб жо гьабизе. Гьелцинги квешаб гьудул-гьалмагълъиялдаса рикӀкӀалъе нуж. Ле, дугӀан къайин абе. РукӀуна гьединал щибаб, нуж божаха, щибаб школада, щибаб классалда рукӀуна гьединал чагӀи. Гьанир ратани тӀаса лъугьа. РукӀуна гьединал чагӀи. Гьединал гьудул-гьалмагълъиялдаса ясалги васалги рикӀкӀачӀа. Нуж хӀарамалде ахӀулел, нуж Аллагьасе гӀасилъиялде ахӀулел чагӀи гьудулзаби кколаро нужер. Гьел рикӀкӀате. Гьелги Аллагьас тӀоритӀа киналго. Цинги адабалъулги бицинчӀого гӀолароха. Адаб буго, диналъул вацалги яцалги, нилъер диналъул составляющий абизе бегьула гъоде. Составляющий ккола, аслу, кьучӀ буго адаб. Ов Жибрил гӀалайгьиссалам вачӀун вукӀана нилъер аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов кинан гӀодов чӀарав гъосда цеве. ХӀадисалда бицунеб бугелъулха, накабазда гӀодовги чӀун, накабазда квералги лъун, цинги берцинго цӀехон, гьеле гьединав, гьеле гьеб адаб буго нилъее гӀолареб жо. Адаб букӀине ккола чӀахӀияздехун. Адаб букӀине ккола нужер цояздехун, одноклассниказдехун букӀине ккола адаб. Цоясданиги цояв жиндасаго хӀакъирлъун вихьизе бегьуларо. Учительзабаздехун букӀине ккола адаб кутакаб, нилъер ахирзаман гьечӀеб. Гьединго цӀалулеб тӀехьалдехун букӀине ккола адаб. Гьединго нуж хьвадулеб къватӀалдехун букӀин ккола адаб. Мисалалъе, шаргӀалда малъун нилъеда, кинан нилъеца ахту тезе кколеб? Малъун нилъеда шаргӀалъ. Гьелде гӀунтӀизегӀан малъун нилъеда шаргӀалъ. Щай нилъеца гьеб лъазабулареб? Берцинго бачӀараб мехалъ гъов тузеха. Гьадинан дубе 5 метра дубегӀан тун гуро. ГӀодореги къулун, мекъаб хӀетӀеялда гъоркье тезеги тун, гъоб цинги тӀагӀине гьабун гъоба тӀаса нахъе. Асфальталаса яги нухаласа нахъе тӀагӀинеги гьабун. Щай? Щайгурелъул аскосан унев чиясда гъоб бихьарун нагӀана батагин абичӀого букӀине. Абулагури гьединан. Нужее нагӀана къваригӀун буги. Гьелцинги адаб букӀуна щибаб жоялда жаниб. Гьединго букӀуна адаб. ГӀемер адабал хъван руго туалет гьавада иналъул. Мекъаб хӀетӀе лъай жаниб. Туалет жаниб кӀалъаге. Цинги рахъун чӀун тӀубаге хӀажат. Цинги гьелда релълъарал гӀемер руго адабал. Гьединго, мисалалъе, туалет гьечӀеб бакӀ батани, пихъ кьолеб гъотӀода гъоркь хӀажат тӀубаге. Цинги чӀараб хьеда жаниб тӀубаге, гьеле гьединал адабал руго. Гьел адабалги лъазаризе тӀадаро нужеда. КигӀан нечараб жо бугониги бицизе, дица нужеда бицун толеб буго, нужеда лъазе кколеб букӀиналъухъ. Адабал лъазаризе ккола. Гьаниб кигӀан нечараб жо бугониги бицине, доб аскоб, нужеда аскоб бугеб мажгиталда жаниб каки чурулеб бакӀалде хӀажат тӀубан батулеб буго. Гьелдасан сурукъабги цинги нахъегӀанабги жо щибха тӀокӀаб букӀине. Каки чурулеб бакӀалда. Гьев чиясде шаргӀалда рекъон, шаргӀалъ бицухъе, сахлъи гьечӀеб унти ккола гьев чиясде. Сахлъи гьечӀеб унти ккола. Каки чурулеб бакӀалде хӀажат тӀубарав чиясде. БицичӀого гӀолеб букӀунечӀогури гьадинаб жо. Нужеда лъазе ккеларищ гъоб? Цинги жибго мажгиталде хьвадиялъулги. ГьабсагӀат нужеца кинацаго как базе ккола. 14 сон бан батичӀони, нужеца как базе кколелъул. Доб мажгит пустовать гьабулеб буха доба, лъабго-ункъо чиги ун как базе. Цогидаса как базе кколарищ? Нужер учительзабаца нуж как базе риччаварин абун жо дун божуларо. Нуж как базе а. Как бай. Хасго дагь-дагь заманги буго каказда гьоркьоб. Хехго щвезеги чӀого как, нуж успевать гьаруларо цоги как ахӀизегӀан, цебе как базе нахъ бахун танани. Как базе а. Гьеб как баялъ нуж битӀараб нухалде тӀоритӀула, как бачӀун теялъ нуж мекъаб нухалде тӀоритӀула. ШайтӀаеги нужее тӀад квербакъи цӀикӀкӀула. Цинги цоги цо къокъ гьабун бицина, кигӀан халалъулев вугонаниги, хӀарамаб жо квананани, хӀарамаб жо гурого чорхоса къватӀибе бачӀунаро, лъимал. ХӀарамаб жо квананани. Гъоб, нилъеца щиб кваналеб батаниги, мисалалъе, сундул, щиб хӀайванахъ гьан кваналеб батананиги, гьагъаб хӀайванахъул манерабиги, гьагъаб хӀайванахъул хасиятги нилъеда жаниб бачӀуна. Болъонахъул гьан кваналеб бугонани, болъонахъул хасият бачӀуна нилъеда жанибе. БачӀуна. Оле, хот-дог ричуро гъура уголда. Болъоналъул гьан гурищ гъоб жо? Гьава сосиски ру болъоналъул. Кванаге, гьудулзаби, гьагъаб жо. Дихъе цояв вачӀуна, массовый къайдалъ росул ругел гъураса гъол. Вагь, нуж бусурбаби гурищ ва? Нужеца хӀисаб гьабизе кколари нужеца кванан жоялъул. Бичизни бичила бокьарав чияс, босулеб букӀараб нахъе. Цинги ахир гьабунги бицинаха, ясалги гьединго, мисалалъе, гьабсагӀатго ясал нужеда лъай, шаргӀалда Аллагьас нилъеда прямой тексталда Къуръаналда абулеб буго, кинан ретӀун къазе кколел. Гьумерги, овал лица и кисти рук. ХутӀун нахъинабщинаб черх хӀарамабго бихьизабизе. Нужее хӀарамлъулел бихьиназда. Гьеб жоялъухъ нужеца къиямасеб къоялъ жавабги кьезе буго. Щибаб къватӀиб баккараб расалъухъ. Щибаб къватӀиб баккараб черхалъул гьаналъухъ. Жаваб кьезе буго нужеца. Вореха, нуж цӀодорго рукӀа. Нужда кколеб батани, нужда хӀехьезе кӀвелин абун гӀазаб, кӀоларо. Гьанжего лучше хӀехье цо дагьа-макъаб гӀазаб. ЛъицагӀаги бабушка абулеб батани, йиччан те йикӀине бабушкайин абе. Гьединан цояца абулелъухъ гъоб, квеша гьалмагълъиялъ. РачӀуна мисалалъе, берцинго ретӀукъан. Айла, щибалиго в религию ударить васила, цинги щибалиго гьабуниланги абун, цинги подколоть гьаризе байбихьула. Щибалъулаги гьеб жо буго, Аллагьасул рахъалъан бугеб хӀалбихьи нужер иманалъул. Сан гьабуге гьедин абулел чагӀазул. Нужеда лъай, нужеца жаваб кьезе буго ахираталдаги гъоба хабалъ жанибги. Нужеца нужеего гьабе цӀодорлъи. Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. ТӀоцебе дие, хадуб нужее киназего. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.